Hello everyone and welcome back to our channel. Aji bi morning pra pani puri kena ase. To aji bi moi uthibole olop late hoise. Ekbar uthi kena aro pani bishi pura pra aro jai kena olop sofa te olop bohi thakisile aro ghumai jaise tate pra na, aro uthi time te 6 hoi jaise. अभी 6 हो गया, तो मैं जल्दी से ये ब्रेकफास्ट, उन लोग के लिए ब्रेकफास्ट खाना तो मैंने उठा दिया। और बाकी आज तो पैनकेक बना दूंगी। पैनकेक, दूध तो नहीं है, मिल्क पाउडर और चीनी थोड़ा देगा। उसके बाद बेकिंग सोडा देके मैं बच्चा लोग का टिफिन बनाऊंगी। तो हम अभी जल्दी से बना लेती हूँ। अभी छोटा लड़का दोनों, छोटा लड़की, मेरा छोटा बच्चा दोनों सो रहे हैं, बड़ा वाला दोनों उठ के बैठा हुआ है। मैं जल्दी टिफिन बना लूँगी। Please video skip नहीं करके लास्ट तक देख देना। मैदा छान रहे हैं मैं अभी। Chini 1 chamuch di dise de, chini. Everyday milk powder, 1 cup. Soda, soda nathakile apni khan egg dibi de, egg bi dibo pare de, optional ase, nohoi. Soda eni olop pinch dise de. To anda bi dibo pare, anda nohole soda de. Moi anda bi ase hoile moi soda dise to. Eni norom hoi kena puffy koi kena ulabole na. To enaka dise. Etia pani di kena bhal pra mix kuri kena batter banai dibo de. Aro etu piche te hi pancake bana shuru hobo. kobo hai na? Graph. Homework. Acha, homework. Aya, continue enika pani puri ase de, etu sabi. Ayo, oh, जल गया। ये जल गया, इसको क्या करूँ? देखा? इसलिए थोड़ा भी समय, ये जल गया, इसको अलग सा रख दूंगी और जो इसको थोड़ा ठंडा होने दूंगी, इसके बाद बनाएंगे। Moi la choto chukri ke uthabole jaise dukan te pra. Juli kena bohi jaise. Gun aha pra polai kena ahisile juli. Aya. Juli jaise. ये ऐसा हो गया। Etia moi la bacha khan breakfast kuribo thaka toh prawn, simple fry ase, eku dala nai. Alu chutney, potato chutney, aru etu papar, dal, etu logote taikhan khai kena jabo. Morning la breakfast kuri ase. Moikhan bhat hi khai de, chawal, chawal hi kha rahe hain. Morning breakfast में चावल खा रहे हैं। तो ये तो जल्दी से खा लूँगी ना। मम्मा, वो नींबू पर। अच्छा, हिंदी में लिखा है क्या? वीडियो के ना, एरिक ना। दादा दादी एक हमारे दादा एक। Okay, this is your tiffin, Andy. Andy, tiffin है ये। बिल्कुल। ये इसमें डाल दिया। ये एरिक। Tiffin. Breakfast. Bye bye, bye bye, bye bye. खा ले, खा। बारिश हो रहा है, जल्दी जा। जा, जा। हाँ। देख लो संजय। छाता तो है, लेकिन वो लोग छाता भूल के आ जाता था, इसलिए छाता नहीं दे रहा है। वो लोग भी लेके नहीं जाता है। Sabi de din enika ase de andhera. ऐसा है, आज भी बहुत बारिश, कंटिन्यू बारिश हो रहा है। पानी में भीग भीग के सिर दर्द हो रहा है हमको। मैं थोड़ा समय रेस्ट कर लेती हूँ। काम भी बहुत ज़्यादा काम है, कपड़ा भी बहुत धोना है, घर अरेंजमेंट पूरा करना है, लेकिन थोड़ा रेस्ट कर लेती हूँ, उसके बाद काम कंटिन्यू करूँगी। एंडी आ गया ना, एंडी इधर देखो, हल्का हल्का बूंद गिरने लग गया, तो अब कपड़ा को अंदर कर लूँगी। देखो, आया। आधा तो मैं सुखाया भी नहीं, और देखो। बारिश पूरा इधर में जम गया। हाँ, ग्राउंड। मेरे बेटी को लेके आते समय यहाँ में मैंने ये क्रैब दौड़ते हुए देखा था, उसको पकड़ के यहाँ पे बकेट में डाल दिया मैंने। गेट का बगल में हमारा उधर गेट का सामने चल रहा था, तो मैंने इसको यहाँ पे पकड़ के यहाँ पे डाल दिया। देखो, ये क्रैब देखो। ओए, यो, यो, यो। और हमको तो डाउट है, कुछ बोला तो नहीं है ना। क्रिश भैया, क्रिश भैया। हाय भी नहीं बोल रहा है ना, हाय बोलो ना। और को कोई, और को कहाँ है? प्यारा है। ये दोनों गेट खोल रहे हैं। वहाँ पे एक स्क्विरल, वहाँ पे रोड क्रॉस करके ओ, उसमें चला गया, तो बच्चे लोग देखने के लिए चला गया। देखो, नहीं मिलेगा, आ जा, और को। मैंने कपड़ा लोग पूरा उसमें, उसका अंदर में जो सूख गया, वो अंदर में लेके लिपटा के रख दिया, और यहाँ पे जो बाहर में था, पूरा अंदर कर दिया। और ये देखो तो, ए, और को, चुआस बो, आ जा। Tum chu siblai ke, siblai ke sinal pembe. नहीं मिला। नहीं मिलेगा भी नहीं। थे पे लेंगे, येंगे था ना। नहीं, हम नहीं पिएगा। हाँ। Ligu sa ta. Darak ligu sa ndi. Eric ligu sa lo. Click grab. Ju, grab le pocha yo. Kesh pan thonga no pi na. No, chup salava. Juta khara. Kona. Aka. Gelo shin ya. Endi, endi, endi da. Maye, maye. Tuition poncha kena ahibo bacha khan ke. Kau bol denge. Arko. Eric ko ai. Gate khatam ho. Ite para, wain ke para. School ahila, tuition leke, abhi phone kar. Bye, Eric. Bye bye. Bye bye. Fresh, fresh. Fiddlehead tu ulai kena anishe. Etia moi laga thik gate bahar te etu la ghas thake na. Etu la plant tu thake. To poila tu bishi thakishe hoilebi ajikali tu aro jungle uthi ase na, ghas khan bishi utha pra eman nathaka hoi jaise. Etu paise, sabi. Eman fresh ase. ase, prothom ene tera kati, yate kenchi para katisile, tera hoi jaise yate. Etu kati ase de etu. Actually, etu mekhla tu purana ase. Poila para moi bukhi thake, Nagaland te boha time te para bukhi thake. It's 3, 4 years, 4 years nishina hoise de. To eneka banai kena ase de, actually eneka banai kena ase. Hoilebi etu moi laga, moi tu left phale hi age, upor kure na, to etu tu right phale kuri kena ase. To moi left phale upor kura la phale to etu na kuri kena ase. Etu karne moi left phale laga etu kuri dibole ase. Etu to bitor te jai jai na moi karne na. To etu hi, etu kuribo karne moi eman bhal pa najane hoilebi na, enika thaka tu na misa misi hoilebi banai dibo karne kuri ase. Te sob tuition pra ahi jaise de to. Moi la dangor chukra to tai to nai hoga ase. Olop sorom sorom ase na, tai to sorom sorom kuri thake. Camera te nahe, bishi bar to camera te nahe. Jabardasti moi dhamka ke, dara ke camera ka samne leke aata hai. Lekin aaj nahi, phir nahi aayega bol raha hai. To idhar dekho, ako video tu yate pra stop kuri dibo de, end kuri dibo. Agar aap log ko ye video pasand aaya to please like, share and subscribe. See you in the next video. Bye bye. Good night.